C'est bon. Assalamu alaikum, watukufu mawatwaniya, walo hunu ndani, na walo pvondze. Leo ngamwonao ze sura nyi tukufu zilo pvanu, ze sura za mbepvoni. Usiku wa leo inu, nko uzilinda, ngamzilindao, ngamzidjuwao. Ridja pvanu kwezi, hasibabu utukufu wa Komori warinika rwanile ntsi yahawo. Donc leo ridja hunu, katsina zindji zo mwambiani, ridja rimnikeni e makswada yaripvia hunu, ne makswada ikao rimwambiani kado zindji kapvatsi voti. Donc si wandru ikao mawatwaniya, watwaniya kado kamuhara. Ridja rimnikeni eze barnamaji ikao ridja watukufu wa Komori, ikao mrinika uaminifu unu, ridja rikentsi rimwambieni namna Komori ikabidi yendesiwa, namna ikao rihantsi ze makatiba hatru pia, rivukishe ntsi inu. Ngamdjuwa ke ntsi nge pvili dju, ngamwonao zidjio na usiku, kamtsi wadjeni, ngamzidjuwao. Donc rikusudia usiku wa leo unu, ridje pvanu, watukufu hatru waritrendeya, wadjo wafanye déclaration ikao nyontsi pia mko ilindia, nyontsi pia nganyi hashiri, nyontsi pia mbwe matso djuma utso ishiliya, utso iona. Donc apvo mtru nakamleha ku, ngamdjo bule mtukufu hatru ikao, wende mri ikao, ikabidi kange raisi leo inu, sha mwone zadjiri, zila zadjiri juzi, katsa zidjiri leo, ba kamwanda muvoti wa tengwe djindji, kapvatsi mdru avoti wa mambo Maître Mahamudu, ne katsi raisi. Donc ridja pvanu usiku wa leo inu, rimbuliya e miwango, rimbuliya, rimnike ustaarabu wahe, yaonese intervention yahe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mubegi, mubegi. Beramu isipepeza, inadi ukombozi pia. E daula ipvenua, hasibabu ya e dini pvo yatsangaya hunu Komoria. Narikeni na mahaba ya upvendza ya masiwa yatru, wasi wa Komori damu ndzima, wasi wa Komori dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yaleleya, Mola nde yarisaidiya. Narikeni andzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza, rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ipvenua, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ha mahaba ya upvendza ya masiwa. Bismillahi rahmani rahim. Wakomori, haini pvahanu ikao ndo mlio, washe na waume, wandru waduhazi na wanazidjana, diaspora nyi tukufu yahatru, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Inu furaha nkuu ikao ndo rilio nayo handani ya hudja ribushuriane mwaha mwema wa kheri na baraka, wo Mnyezi Mngu yadjaaliya ukaya harihondresa rindjia omwiso waho mwaha randisa no mwaha wa 2024. Mnyezi Mngu ngudjo rikubalia ze dua. Wananyasi watukufu wahe ntsi ya Komori, ngeladhimu mdjuwe uka ngasina maha mindji ye maesha ye hawa ilio harumwa entsi yahanyu ya Komori ifanya ukaya wakazi wahe ntsi warehana ntsi. Ngasina takriban mezi miraru ngamdjuwa uka owana hatru wahe ze likoli zahe daula, owana wawo kawatsusoma, owandru ikao ndo wendesao entsi inu warantsi wo ye maudu yahe ntsi warudi waifuwantsi. Yo nde mana pvoko ngasina omuda uwo, kapvatsi mwana ya ladhimu yende harumwa likoli ya sirikali yasomao, na kapvana msomo wa likoli ya malipvo, pvatsina msomo wa likoli ya daula. Ye, o unono waho wa Komori, urehana ntsi, hauka leo kapvatsi namna itsondo uka ze mali zipvehwao no wananyasi wahe diaspora, ngazirudiyo wakati ndo uwo zibaliwa zipvehwa harumwa ze ntsi majirani, ili owaumbiwa wende wahondrane na unono. Wakomori wandru washe na Wakomori wandru waume wahanyisiha baina yaho wandru wambao uka ngwatsahao wende harumwa ze voti za ndrabo, na sisi redaiyo uka ngaritsahao rende harumwa voti za ukweli, ya ukaye Mkomori udjo tsungulwa no wendji waho Wakomori ulawana neze kanuni, ulawana no mwendo wa voti, yadjuwe yaritrende. Harumwa ye maha inu yontsi pia, yezi ya igozisha nvuu, yatrilwa hunu ntsi dju hatru ni Colonel Assoumani Azali, iwaswili daraja ya ukaya imenye, idjomowa, ihurubisha Wakomori na haini mkontsi wa daula, ikao utsongeza ye ntsi ya Komori ikeyo daula. Colonel harwaria ye sharia sha 2001, ikao shikashe hantsi uamani oharumwa entsi inu, harumwa maha 15, itsongeza ukaya harumwa maha 15 riwono marais wararu, ikao haini mndru hanika ye mwananya ze dhwamana haroha hende zahe. Riwaswili daraja ukaya ngasina takriban maha minane rangu yezi ya igozisha nvuu ya ihantsi wa Komori. Mmono mwishiya uka wananyasi wendji waralwa hitswa, kapvatsi ndrongoo zahusu mahakama za hudja zipvenuwe e wandru wanu waulwa ni ndopvi, e waulwaya sibabu hindrini. Ye mahakama yahe ntsi yahatru yarendeha ukaya ngayo ntsini mwa sirikali ya igozisha nvuu, na iyo ketsusahilisha wo mdjo wa wandru wadje wambe ngwa ehantsi uze mali zahao harumwa ntsi ikao kaitsina sharia, kaitsina mahakama. E maesha madziro hainu usiku ngaremao wa Komori. Rangu ye maha inu yontsi pia, ye yezi ya kifujari, ya kinvuu, ifanya ukao wa Komori wandru washe no wa Komori wandru waume, ngwaenshio harumwa hawa itsonyangu ya mavutwama na harara, ya hukaya eba udjo ulwa ndopvi maudu. Nyontsi pia ngamdjuwao ya ukaya pvatrilwa ndziani mwendo ikao kautsudungana na sharia ili upange voti zitsondizo, nda zinu wa manga ko hamba mascarade électorale. Ikao ze voti izo kazitsina itsonlo dzina la voti, sha ze ndrongoo za sharia zontsi pia, bal hata shila sharia shamba constitution ikao ndo yashifanya 2018 yamba ngushirumio, nane loi yahusu ya ladhimu yendese ze voti izo yamuamrisha uka nge ladhimuo yadjivure harumwa ze dhwamana ikao ndo yalo nizo haharaya mahakama wende wamba uka ngawe na haki ubaki. Yapvo ngamwonao ukaya kapvatsi ndrongoo ikao ngazendeleyao enamna ikao ndo yastahiki. Yo nde maana pvoko e sharia mshindzi, hau ze sharia mshindzi zahe ntsi inu, zirinika si maraiya wahe ntsi inu ye furswa ya udjua riwonane, ridjue, rambe zendao ne zitsohenda harumwa entsi yahatru. Ye Front Commun des Forces Vives, iwanao ne dictature iliyo pvo ntsi dju pvanu, ifanya ukaya ngwatsahao waonese unafasia wahusu ze haki za haini mdzima ndasi, nane ze haki zahatru he jimla yahatru sontsi pia si wa Komori, oharumwa ye ntsi ya Komori. Ulawana ne ze ndrongoo ikao ndo razionesa hunu ralahudja. Ulawana ne ze dispositions zahe constitution ya Komori yafanyiwa 2018 ni wo ikoloneli Assoumani Azali. Ngarielekezao na hwe hantsi ukaya ho wandru fanya mwendo wa amani ziruhusiwa ne sharia, na ye sharia wazitra nvuu. Yo nde préambule yahe constitution na article zilio pvo hari yapvo zakawonesa ukaya owa Komori ngwaona haki ya ufanya mwendo wa amani, no watsodjuliza owandru ikao ndo watrendeya yentsi yahao. Harumwa hamu ya udjuwa ritowe fikira hatru si wandru rakantsi pvanu rahamba ukaya kapvatsi voti, eka ze voti nde za ndrabo. Ngariparao Wakomori wandru washe, ngariparao Wakomori wandru waume, ngariparao Wakomori mashababi, ngariparao Wakomori wandru waduhazi, wadjihundre oharumwa ye kapitali yahatru ya Moroni, ngaridjo udjuliza enda pvapvi ze ntsihu zidjao, sha ngariwaparao rihundrane harumwa ye kapitali yahatru ya Moroni, ye mwezi 9 yaho mwezi wa janvier, mwaha 2024, ili riwanike ze fikira zahatru, no mwendo wahatru, si wandru ikao riwonesa uka karisi watayarifu wa hwenda rahimiliye voti za ndrabo, ridjuwa ukaya zihisa zirewa, raha wandru wedja parwa ho misutruni. He makalima yo amtimizi le kalima lahangu uhusu ye mrengo funvu ha lugha ya kitwaifa. Apvasa inu ngamdjo some kartasi inu ha ye lugha ya kifarantsa. Comoriennes et Comoriens, chère diaspora comorienne partout où vous êtes, assalamu alaikum. C'est avec un grand plaisir et une énorme joie que je saisis cette occasion pour vous souhaiter à mon nom et à celui du Front commun une bonne et heureuse année 2024. Que Dieu exauce vos prières. Notre cher pays connaît depuis plusieurs années une situation invivable qui martyrise notre population. Il y a de cela presque 3 mois que les écoles publiques se trouvent fermées dans l'insouciance totale de ceux qui gouvernent votre pays. L'absence d'un système de santé approprié fait que les devises que ramène la diaspora comorienne sont immédiatement transférées dans les pays de la région pour soigner ceux qui ont les moyens. Les Comoriennes et les Comoriens sont divisés entre celles et ceux qui peuvent se soigner à l'étranger eu égard à leurs moyens économiques et les autres démunis qui restent livrés à eux-mêmes. Durant toutes ces années du pouvoir dictatorial comorien dirigé par le colonel Assoumani Azali, il a réussi à saper les institutions comoriennes. Le colonel a foulé aux pieds la constitution de 2001 qui avait pourtant conduit à une stabilité politique du pays et permis de mettre en place une alternance démocratique pendant une période de 15 années durant. Depuis presque 8 années de la mise en place de la dictature aux Comores, plusieurs assassinats ont été commis et non élucidés. La justice est devenue une institution aux ordres de la dictature, ce qui rend hypothétique toute procédure de développement du pays par des investissements étrangers. Pas d'investissement sans justice équitable. La cherté de la vie aux Comores depuis toutes ces années de pouvoir dictatorial fait que les Comoriennes et les Comoriens deviennent un peuple en danger. La mascarade électorale en cours d'organisation en Union des Comores appelle tout un chacun de nous à donner le meilleur de lui-même pour sauver notre patrie. Les dispositions constitutionnelles relatives au congé des élus en fonction, ainsi que celles de la loi électorale censées s'appliquer dans pareil cas, ne sont plus respectées. Les libertés individuelles et collectives telles que reconnues par toutes les constitutions comoriennes sont bafouées par le pouvoir dictatorial en place aux Comores. Partant de ce qui précède et eu égard aux dispositions du préambule de la Constitution du colonel Azali Assoumani de 2018, la liberté de manifester est garantie. À ce titre, et dans un souci de pouvoir donner notre point de vue à la population comorienne, le Front commun des forces vives contre la dictature a décidé d'inviter les Comoriennes et les Comoriens à un rassemblement pour des élections libres, transparentes, démocratiques et crédibles en Union des Comores. Ainsi, toutes les Comoriennes et tous les Comoriens épris de paix, de liberté et soucieux de voir se dérouler dans ce beau pays un scrutin libre et transparent sont conviés à Moroni le mardi 9 janvier 2024, pardon, dans un lieu qui vous sera communiqué afin d'avoir plus d'informations sur la conduite à tenir. Fait à Moroni le 3 janvier 2024, le bureau exécutif du Front commun. Je vous remercie. Pepeza. Yangu mwezi 6 juillet, e daula ipvenuha, zasi yahe dini pvo yatsangaya hunu Komoria. Narikeni ya upvendza ya masiwa yatru, wasi wa Komoro damu ndzima, wasi wa Komoro dini ndzima. Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yaelewa, Mola nde yarisaidia. Narikeni ya ndzima, ripvendze watwaniya, mahaba ya dini na duniya. Beramu isipepeza. Rangu mwezi 6 ya juillet, ye daula ipvenuha, zisiwa zatru zikatuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Narikeni ha mahaba, mahaba ya upvendza ya masiwa.